Agus muid ag tarant ar an nollag, ní mór duin, seasú siir, agus breathnú ar obair na mbliana. Breathnú ar na buana a bhain muid amach agus iad a chéiliúradh, agus ceachtaine a ólam, as na himeachtaí beidir nach róg chú rathúil céanna. An Ghaelcholáiste Dhoire tá muid ínta buíoch as tacaíocht ar duismothóirí agus ar bobal, as buana agus as talann ar naldaí, agus as tígras agus dúthracht ar bhoran. Tá muid tá ínta bráúil agus go déabhann tá luthar orainn go bhfuil an scoil ag blathú an ainneon na nuachlainn a bhí roin na mbliana. Tá muid ag súil go mór le foirgniú nua nuálaíoch agus réad an fiche chéanú ís a bheith againn mí manfuair fiche dó. Agus gian muid banachtaí na nollag ar a bhilig, gian muid nollag huimhneach síochanta ar ar deolaí a lig, agus gian muid gach rath ar a bhain san mbliánúir tá súil agam go mbaineann sibh sult a Seirbhís Charúl na mbliana seo a tá réitithe ag an rinn cheol agus ag na daltaí daoibh tráthnóna. Gur a míle maith agaibh. Christina.
Tegin me tuta a hul na graje and sibh. Sa bibla leim is gilta fudhine a draga graje na mishna agus na krogacht. Urdun arbi comfort forum boif. Leim is fosta, skilta fudhine na raga graje and sa fe a maha a lehesa. Bien chi dili a alpo, nor nar hashin mucha graja tila, marba or, ak nil a jali amir, ak mahina si iri agus pe sasta a maha a apri. Ir me tuta minus a free abortion of Guinea, August 50 and Jimone or Nisa, August Era half draft. Togigi grad da Hila, Marabo Pushigrad D. Thabhairt and mhaith agus an spirit níobh sin agus fanacht le